Mwaswera banja malaya zanga kwina kuli kose kumene muli Chris Chinyama ambiri munabwera ku inbox kwanga ndikumayankha kuti mukuziona bwanji zinthu inquiry yomwe ikuchitika ku parliament. A Frank Mbeta anapita lero ayalula okay, akulaku ine as a Chris Chinyama kuti muzinimvesesa kwambiri. Munthu ngati ineyo sindingabwere pano kumakanena kuti Frank Mbeta amwene ndi dolo iyayi wayankhatu chani chikhalireni wina lesi akuziwa kunena kuti pamene pachapo panachitika zinthu zachinyengo. Hotelo ija imagulidwa mwachinyengo. Pofika pa George Patrick kuyimika kunali no kugula kwa hotelo umene kuyimisidwe ndiri pali zinthu zina zake zomwe zimatani kodi zimachitika. So ndiye ine ndizibwera panopa kuyamikira munthu mmodzi alifonera kuti wayankha wayalula pomwe chikhalireni hotelo elements zikuoneseratu kunena kuti pali zinthu zina zake zokuti sizinatani kodi sizinachite bwino. Ndidakhala munthu ngati ameneyo ndiye kuti inenso ndine munthu wopusa. Ndifuna kunena kuti chani Attorney General wakayankha mafunso amene amamutani kodi amamufunsa. So tikuyenera kuziwa izi nkhani ya Attorney General Frank Mbeta tinkhani zake zakhala zikumveka mbuyomu zomwe zimaoneseratu ukhuluku wandani kodi wa Frank Mbeta pakachitidwe kaje kachani kodi kazinthu. Moti mumayembekezera kunena kuti munthu onena kuti iye ndi khuluku ndipo iyeyo wakhazikika mu chimene chocho zakatangale amazikonda mufuna munduza kuti angamanga angoyankha zinthu mwachisawawa. Kapena mukamanena kuti wayalula mukufuna munduze kunena kuti tiyamikire munthu wokuba amene amaziwa kunena kuti ine ndine wokuba koma nkusankha kuziwaso njira zomwe angathe kuzitetezera. Chifukwa chomwe ndingathe kuchionapo ineyo ndi chimene chocho toyena kuti munthuyo ndi khuluku. Munthu ngati ali khuluku amayankhanso mwachani kodi mwa ukhuluku. Ndizomvetsa chisoni akuluakulu tikafase pano tizikayamikira munthu ndi wachiwiri uyuyu akupita ku inquiry uja kumabwera ndi maona wayalula zina zonazo zanye na police camp na Gaga. Munthuyo ndi wokuba ndi khuluku ndi akayankha amene uchiyako zinthu za ukhuluku monga munthu oti ali ndi experience ya ukhuluku ndiye basi tizikamuyamikira imeyi ndiye chimaziwa kuyankha imeyi ine sine munthu ngati ameneyo. Chinthu chinanso nimadana ni munthu okuti iye akuziziwa kuti iye ndi wophunzira amaziwa kuti ine ndi wophunzira kumafuna kukhala ndeta kuti kuphunzira kwache kumafuna kupusisanako anthu onena kuti sanaphunzire sakuziwa chinthu china chilichonse. Iwe kumafuna makakhala munthu opusisa anthu amene achawo momwe kuti anthu aja iwe wawongolere walondolere choonadi wapangire zinthu zonena kuti ziwathandize chifukwa chokuti iweyo ndiwe munthu wophunzira koma kusankha
kuphunzira kwako kumafuna kupusisa anthu kuti sanaphunzire. Zomwe zili zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Chifukwa ye munthu tikamasankha ngati ma member of parliament timatengako munthu oti anapita ku sukulu. Kusati munthu amene ujayo ayinako kuthekera konena kuti atha kukonza zinthu zina zake zomwe mwina anthu ena ajawo amene ali kumuzi aja, anthu ena amene asanaphunzira aja ziwachitire chani kodi, ziwachitire ubwino. Ngati pali ma business iwe unaphunzira za business, ndiye kuti kuthekera kwako kophunzira kuja utha kuwathandizira anthu ena. Business mutha kupanga chonchi, mutha kupanga chonchi potengera kuti iweyo ndithu kaya unapita sukulu yawo kachenjede chani kuti ya business. Ndiye zomwe kulankhula zija ukamapanga share kwa anthu aja osaphunzira aja, zimene zimatha kuwachitira chani kodi, kuwachitira ubwino. Zani kuti iweyo ukhalenso khuluku, ukhalenso munthu oti ungofuna kuti udye shaini kwa anthu aja omwe kuti uwathandize. Ni madana ni munthu omwe yeye akuziziwa kuti ine ndine munthu wophunzira kapena ni ma degree, ndiye nkumasankha kunena kuti adye shaini pa anthu osaphunzira m'malo mowatani kodi mowathandiza, aonese udolo kwa anthu osaphunzira. Iye azikhala dolo pamene pajapo. Iye sizimapanga choncho, sizimapanga choncho. So ine si munthu omangoyamikira, komanso ine kukhala munthu mmodzi mwina mwache munthu amene mmandiona kuti ndimasapota chipani cha DPP sichikusonyeza kunena kuti china chilichonse chomwe ndikuchionanso kuti chinthu zikulakwika nditha kumangotani kodi, nditha kumangoyamikira kumana riya zili bwino maloma kuti tizikamba zimene zichazo pamene pajapo patani kodi pakonzeke. Pakonzeke kwa zipani zambiri zagwa chifukwa chonena kuti masapota awo samayang'ananso kuipa kwa mmene chipanicho chimene chikupangira zinthu, amangoyang'ana kuti ine ndine sapota ndiye ndizingoyamikira chabwino ndizo tani kodi ndichoyipa, chomwenso chimathanso kungokuchosa umunthu. Kukhala una kuti mwa azisogoleri ena a DPP palakwika china chake andi iweyo kuchimva kuti ayichitu apa sichinayende bwino, nkusankha iweyo kungokhala mangotani kodi kumangoyamikira mangoti yayi pamenepo zili bwino without fact, ndiye kuti iweyonso kanzimu kako ndikotani kodi ndikokufa. Koma ngati uli munthu woyenera kuti iweyo umatha kuzindikira kufuna kukonza chinthu tazuzula chimene chichacho, khati kuti kusintha chitani kodi chisinthike 2030 ndikutali isanatani kodi isanafike, tiwongole zinthu zina ndi zina zomwe zikuonesa kuna kuti zitha kuzatitsamwisa pofika chani kodi pofika 2030, zitha kuzatichosa molalo pofika chani kodi 2030. Ndiye umenewo timanena kuti ndi usapota wa chani kodi, usapota wabwino. Chifukwa ngati uli sapota umayeneranso kuti uthe kuona kuti kodi timu ye ineyi ikusewera chani, nankha uningayikepo upangiri wa mtundu wanji kunena kuti ineyo ndizikhala utani kodi osangala. Chifukwa kuwina kuchako kumakupasa munthu iwe chisangalalo chifukwa kuti iwe ndiwe sapota wa chani kodi wa timu imeneyo. Kuluza kuchaso kumakupasa chani kodi chisoni. Ndiye ukuyenera iweyo ukhale ndi upangiri wabwino kuti kuti timu izichita chani kodi izichita bwino. Nimene ndimakhalira munthu ngati ineyo.